Guys, kalian pengen tahu atau pengen dengar kuda itu ngoroknya seperti apa? Lihat video berikut ini sebentar. Ya, kebangun guys. Oke, kita deketin. Are you okay? Kecapean ini guys. Oh ya teman-teman, untuk kuda itu kalau tidur tidak semuanya bubuk di bawah ya, tapi terkadang saat mereka berdiri pun mereka bisa tiduran. Nih kalau nggak percaya ya, ini udah ngantuk ini. Ya nggak mau tidur teman-teman. Biasanya kalau tidur itu mereka diam, habis itu matanya agak tertutup. Bukan agak sih, emang tertutup. Oke guys, mungkin itu aja yang bisa saya perlihatkan ya mengenai kuda yang tidurnya itu terlentang di bawah sambil ngorok tadi, sama kuda yang tidurnya itu berdiri seperti ini. Tapi ini belum tidur ya. Ya kurang lebihnya kayak ginilah kalau kuda itu tidur sambil berdiri. Istirahat kuda lagi nih. Oke, sekian video dari saya. Jika kalian punya kritik saran, silakan berkomentar di kolom bawah ini. Oke guys, see you.